Ҡәҙерле кешебеҙ Камил Нурый улы Ғилмановты 60 йәшлек юбилейы менән ҡотлайбыҙ, тип башлана хат юлдары. Камил Нурый улы Ғафури районы Сәйетбаба ауылында ишле ғаиләлә тыуып үҫкән. Әлеге көндә Өфө ҡалаһының Мелькомбинат ҡасабаһында хәләл ефете Рәмилә менән йәшәй. Өлкән ҡыҙы Альбина, улы Альберт, Гүзәл үҙ ғаиләләрен ҡороп татыу ғүмер итәләр. Төпсөктәре Аделя мәктәптә уҡый. Камил Нурый улы бәхетле олатай, өс ейәне, ике ейәнсәре бар. Оҙаҡламай тағы ла ғаилә ишәйәсәк. Атайыбыҙ, ағайыбыҙ, ҡустыбыҙҙы 60 йәшлек юбилейы менән ихлас күңелдән ҡотлап, уға сәләмәт тормош, бәхет-шатлыҡтарға күмелеп йәшәүен теләйбеҙ. Хәләл ефете Рәмилә менән иңгә-иң терәшеп татыу ғүмер итһендәр. Бәхет нурында ҡойоноп, наҙға күмелеп йәшә. Тиңең менән тигеҙ булып, һөйөп, һөйөлөп йәшә. Һинең өсөн гөлдәр сәскә атһын, тыныс булһын кисең, төндәрең. Һайрар ҡоштар һинең өсөн генә бағышлаһын ине көйҙәрен, тип иң изге теләктәрен балалары һәм туғандары еткерә. Хөрмәтле Камил Нурый улы Ғилманов, юбилейығыҙ менән беҙҙең ижади төркөм дә тәбрикләй һәм бүләккә йыр тапшырабыҙ. Баҫҡан эҙҙәреңә һоҡланһындар, йөрөгән ерҙәреңдә таң ҡалһындар. Изгелек, игелек ҡылғандар тип һөйләһен һинең хаҡта тыуғандарың. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Буйы килгән, төҫө килгән тиһендәр, йөҙө яҡты, һүҙе татлы тиһендәр. Ҡулдарыңдан алтын тама күрһендәр, күрһендәр ҙә кем икәнен белһендәр. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Күтәрмәҫтә яғырлыҡҡа юлыҡма, яндарыңда яҡындарың онотма. Йәштәргә алыштырғыһыҙ йәшәле, гел йәш булып, гел йәшәреп йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Ғаиләң татыу булып, донъяң матур булып, күңелең шатлыҡ менән тулып йәшәлә, йәшәле. Көтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, йәшәр өсөн көсөң булып йәшәлә, йәшәле. Ғаиләң татыу булып, донъяң матур булып, күңелең шатлыҡ менән тулып йәшәлә, йәшәле.